Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap datai becherita. Merindang kita enda nemu nya pagi lemai dia ne peluang ke bisi dia maku ngenatai kediri ngambi ke bisi dinga lebuh kita ke nadai pengawa pia ku aku. Nya aku nyu mansut mansut cerita diatu laban nyu meda datai pedatai nyu betugung betugung laban manah ke jai ke cerita utai ke diberi endang sigi dikenatai ke enggai ke orang enggai meri kitai agi. Nya kebuah aku dipeda kita nyau baka ke berumban kadang-kadang bisi menya ke ulih tetak-tetak cherita iya ke enda ulih tetak dipajak ke baka nya meh segul ke aja ngambi ke padat agi. Cherita ke dedinga kitai neh nyau nyadi ka pisit meh aku tu becherita beguai ke iya laban ti nyau kelalu tetak ngai nyadi ke iya. Au nyau pulai ngagai cherita ke ka dek natai ka aku ngagai kita ke lemai tu peninga aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding. Ba tusun ke 37. Nyadi tusun ke 36 cherita tu deleka ka aku naka Balang Anding Berayun begulai enggau Jemut, Jemut enggau Singguk deh udah ngenatai kediri ba rumah sida Ujai dia. Kenu ko. Nyadi sida nya ke datai kia kita nemu tadi. Berayun tu ka bebuti enggau sida iya. Amat pama berayun tu enda entu alah uti laban sida nya. Tang nyu kepuas nemu meh sida iya berayun ukai ukai munsuh. Laban nyu madah, madah ke chukup iya ka nganjung sida jemut enggau bini iya nemuai ke iya. Nyadi sekali datai dia kenu ko cherita berita sida ke dia bangat nyelai deh tusi. Ngasuh pending raja berani enda nyamai. Nyadi iya ke balat ne enda nyamai pending ninga berita ke disebut sida nya berayun laban iya ke baru datai dia. Ka nal iya mantai ke pengering enggau penegal diri meh nya udah ngemai orang bebuti laban ke bisi utai danjung ti nadai utai danjung dini ka baka nya. Nyadi Balang enggau Anding sigi udah temu orang dia enda ibuh dipadah ke udah nemu tang ati seduai nya sigi enggai ninga. Sida iya dikachau orang deh. Eh kati ku enda deh. Entua nya menua entua Anding nya, menua Jemut nya. Rumah sida dia nadai orang bukai nya sida sekaban magang enti nya dikachau orang dini deka ninga ne pia iya. Nyadi kenu ku cherita sida tu nyau nadai runding bukai laban ninga utai ke udah disebut sida nya tadi penusah ke balat nuntung rumah sida lama nadai mulai tembu kiya pengudah ke dikachau musuh laban nangi pia deh ko. Ari nya sida iya lalu berunding hah au kada raja berani kitai ke udah bisi datai ditu. Tu meh maya kitai ngering diri nyadi pia mega nyau nambah orang ketegal kering ditu. Suba amat meh nya anding aja udah nya nyau bisi tu datai enggau iya bisi balang sekali tu nyau nambah siku da. Ukai te sebut orang kitai empu udah nguji ka uhh unggal berayun nya taja pa nya ukai bansa kitai tai iya nya udah segulai sejalai enggau kitai. Asai ke diri menyadi magang nya. Nyadi arap ke kitai tu mujur begulai taja pan baru betemu enggau unggal berayun. Pia deh ko sida dia nyadi aum tu sigi ka ngemai kita ngiga munsuh iya ke ngachau kami kitu suba. Enti jai nasib tembu kami tang nasib ulih ngerari kediri. Iya kena ulih rari lapa deh. Mati meh. Nya utai ke ka dibalas eh kada kita ke bisi ditu. Enti kita nadai ditu nyebut jaku ke balas ke nya jauh nal kami tu. Meh orang kitu kami tu ngerari kediri. Pia deh ko nya laban orang ke datai kia. Kenu ko cherita bebala mayuh ngalah sida nya enti iya tak sebuah rumah tauka dua buah rumah. Angka baik agi nyadi orang ke datai kia mayuh berapa buah rumah enda sida nemu dini tan deh. Ha. Baka nya ko nya tadi. Nyadi diatu nyu bisi manuk sabung nyuka sida nya. Nyadi enti begetu ku kita baum kitai tu gaga ke timpuh meh pia deh ko sida balang sida anding besebut dia. Amat nya unggal ukai jaku tundi nya balang enggau anding ati ngemai endang sigi jaku amat nya. Ngai kurang riri ila ngachau kita kitu. Ba menua kami din nadai agi orang ka ngachau pelaba aku. Udah dajal kami magang-magang. Sema bisi angka iya kena nemu enda kala kena ajal. Nyadi ditu kada ke bisi ditu meh ka enggau kita ngajal iya. Enti enda dibunuh kitai tetak jari tetak pending ga ngambi ke pengingat sida iya. Pia deh ko Berayun. Amat munyi ku deh nyau enggau Berayun. Aku setuju amat enggau penemu re nya. Ngambi ke bisi dikenang ke sampai kuchok ambu sida ila enti tetap jari tetap dipending. Jera sida iya. Enti lalu dibunuh nadai berita agi iya. Enda ka madah. Pia deh ko. Bala sida ke dia ga pama sebaka penemu enggau Berayun. Ha. Kenu ko cherita sida tu tadi lalu nimpuh. Enda lama timpuh sida iya. Kira Sebulan meh setarang nurun kitai pia deko bayak kitai ke ditu udah bisi perengka magang-magang nadai utai dek kenangi. Semua perengka kena ngayau kita ke ari nyin ibuh kira bisi ngemai perengka kami ke ditu aja meka nyendia kediri laban angka nyau ambih laban kerari suba. Pia deh ko bala sida ke dia. Kenu ko nyadi orang rumah Gima gaga amat ati. Kati ku enda gaga deh, Raja Berani nyu bisi enggau kia. Nya taja pa sekali tu enda sampal rumah Balang uhh nama tu rumah Manja enggau rumah Nyipa enda sampal enggau kia, rumah Jegai enda. Tang taja baka nya Raja Berani udah bisi datai tiga iko. Chukup nya. Enti iya agi meniga buah rumah, lantang sida tu begempung deh, begulai ngelaban nya. Pia deh ko orang rumah Ujai enggau rumah Gima. Nyadi nama deh timpuh sida iya pan chukup. Nyadi chukup timpuh sida pan lalu nurun. Ngiga munsuh iya ke udah nyerang sida Ujai suba. Kenu ko nya, giga aja. Nyu berani sida diatu. Suba rari sida iya. Nyi enda orang ke dikandal ke udah bisi dia. Kenu ko datai ba timpuh sida lalu nurun bejalai. Napat ke bekau orang ke mansang kia suba. Kenu ko. Nyu lama kelama sida bejalai nyau bisi sebulan bejalai bisi menua bulan ke menua tarang udah bejalai. Kenu ko cherita. Sida iya pan nyau besemak enggau menua munsuh iya ke ngachau sida iya suba. Kenu ko temu sida iya laban bekau enda semampai bisi. Nyadi nya te ke titih sida iya. Nadai ke nya baru berapa bisi ke sebulan kini sida nya udah kia endur sida balang tu datai nya bekau nya. Agi bisi kenu ko nyadi sida iya nyu enda jauh ari menua munsuh. Kira menua hari hari nya angka bisi iya endur ngenatai kediri ngagai menua munsuh laban depeda ke bekau orang ke ngasu beburu udah bisi depeda deh reti nya pama orang enda ulih ngasu kiya semak iya sehari kada enda datai deh enti dipajak ke pejalai ku nya laban pejalai orang ke ngayau tu. Enggai nyadi kejah-kejah, takut ku bisi orang ba rantau jalai. Nyadi pama udah semak menua munsuh, sigi nyubuk meh kitai. Naka ulih, naka penyimat deh. Berati ke burung agi, ukai tak jalai baka nya aja. Nya kebuah lubah deh. Nyadi leka kitai dulu, bala sida berayun, sida balang, sida anding enggau orang ke rumah Ujai enggau rumah Gima nya bejalai nuju menua munsuh kin. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke diau ba menua sida iya din. Kenu ko cherita sida tu laban ngasai kediri dulu suba amat bisi bulih sida iya. Lebuh maya sida ka ngalah ke rumah ujai suba bisi sida bulih deh. Tang meh enda puas ati ulih sida mimit laban orang mayuh rari nadai ngelaban deh. Nyadi sida iya enggai nunu rumah. Kebuah enda enggai nunu rumah awak ke orang nya pulai kiya baru nyadi udah nya bisi peluang sida iya ka napat ke nya. Pia deh ko runding sida tu suba amat neh. Nyadi diatu sida nyau baum baru deh pelaba ke. Angka nyau enda ingat sida iya. Udah lama tu. Pia deh ko orang bala munsuh tadi. Nyadi tau kitai baum kin baru ngemai sida rumah Icha, rumah Juna, rumah Anum. Pia deh ko nyadi depadah ke magang bala ari rumah Icha, rumah Juna, rumah Anum begulai ba rumah Bungin dia. Mayuh sida tu. Empat buah rumah sida ke ngayau suba meh nya. Ka napat kin baru. Nyadi sekali tu nyinting orang ke nyau tinduk amat. Baru kitai ngalah ka ila pia ko sida iya. Nyadi sida uhh lalu betugung ba rumah sida Bungin. Uhh orang ke rumah Anum, rumah Juna, rumah Icha datai ngagai rumah Bungin mega. Maya sida ke berandau kenu ko cherita enda entu chukup ruai rumah sida Bungin nya endur sida mayuh deh bala pengayau orang tu mayuh. Nyadi sida nya tadi datai kiya lalu betugung berandau. Tu Baru ka ngaga aum ngayau tau ukai ka nurun ngayau tang taja pia orang kelia asal iya nurun endang sigi bebai ke sangkuh bebai ke terabai bebai ke ilang neh anang tu baum ngayau nunjuk ke pengering diri meh maya ke baum nya tangkin magang ke engka utai ke bisi. Kenya ku sida tu nyadi enda timpang sema lalu nurun kenu ku cherita. Bisi mutai kena laban nya debai magang. Nya. Nya nama deh diatu kitai ngeleka sida iya benung berandau ba rumah sida Bungin dia. Nyadi kitai nyu ngenang bala sida Balang, bala sida Anding, bala sida Berayun. Au kira nya meh orang ke dikenang deh. Begulai enggau orang rumah Ujai enggau rumah enggau rumah Gima. Iya ke ngenatai kediri ngagai menua munsuh. Sekali kenu ko maya sida iya ke datai ba nyu semak enggau rumah orang. Dia meh sida ninga nyawa orang tak chapuh. Uhh ukai tak chapuh baka ke bisi pengerami amat apu. Pia deh ko Balang nama utai dia tak chapuh munyi uhh. Munyi ke bisi pengerami. Pia deh ko Balang bejako. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya tak diau magang ninga Balang nyebut utai ke munyi nya. Nyadi diau magang anang ragak kitai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tu tadi laban ke enda dasuh Balang ragak ka ninga kerandau re nya. Nyadi enda kala ga ninga utai chapuh. Tang ngumbai nya bisi rami. Nadai ga nya rami dia. Kenu ko nama enda pengawa tu mayuh tu enti munyi tu pia ko Balang. Nyadi kenu ko cherita hah salah tu. Angka amat bisi pengerami. Enti iya bisi pengerami tentu penuh rumah nya. Manah dik Unggal Berayun ngabas ke kitai kin meda nama pengawa sida nya. Pia deh ko laban dek ke landik agi bejako enggau sida iya nemu dek utai ku sida iya legi. Nyadi dek ngabas ke kitai. Tang anang mayuh macham dek atai din anang tak ngepun-ngepun kediri. Pama dek udah nemu pengawa orang maya orang silap nya baru dek mulai ke tembu kitu anang tak ngepun kediri. Pia deh ko. Balang enggau Anding bejako enggau Berayun tadi. Au nadai nya salah deh ati kita ngasuh aku ngabas nya enda enggai aku tu bai sida bepatap bebunuh ka meh aku. Au nadai ngachau ati aku mati laban sida tak enda patut. Sida ka bunuh aku. Sida iya, Bansa aku empu, jaku kami sama. Nadai patut sida ngumbai aku musuh deh. Awak ke sida tak tebelenga meda aku datai din. Pia deh ko Berayun, ati sida bisi begawai manah nya aku lalu ngumbai diri ka ngabang. Enda sida nemu deh. Pia deh ko Berayun. Nyadi te enda lama udah nya. Ditu kita, ngati aku ditu. Dinga ke manah aka orang tak bunuh aku. Ati tak bunuh aku datai kin kita tulung. Pia deh ko Berayun tadi. Iya gede anang ngaga hal datai din deh. Tak datai din tak berandau manah baka orang ke ngabang enti orang nya benung ngabang. Pia deh ko benung berami. Pia deh ko Balang enggau Anding. Aku tu enda gaga hal abih aku ka betundi aja enggau sida iya. Nama mih gaga hal dulu deh. Lubah meh kitai ti ka bepatap bebunuh. Pia deh ko Berayun. Nyadi kenu ku cherita ditu kita mupuk aku tu. Ka peda rami orang. Nemu nya rami nama Chabung Arung? Pia deh ko. Betul ti Chabung Arung. Pia deh ko Berayun. Kenu ko cherita Berayun lalu mansang. Ngagai rumah sida nya kin. Sida nya nganti Puting Beraya jauh nya. Puting Beraya te enggai kalu semak endar. Dedinga meh laban ne sigi chapuh deh. Kenu ko cherita maya nya dia meh ba endur Berayun ke bejalai lalu lain runding runding Berayun nya. Maya iya ke bejalai ngagai rumah sida nya kin. Amat chapuh orang ditu. Nama enda pengerami. Laba aku mayuh sida nya betugong ukai sebuah rumah aja nya. Nyadi tu meh peluang aku ka meda sapa orang kering orang berani ditu. Pia deh ko runding Berayun. Nyadi iya lalu majak pejalai iya. Nyadi Berayun tu tadi. Enda beterabai Berayun tu bebai ke sangkuh enggau ilang aja niki ke rumah. Nyadi datai Berayun di rumah din iya enda ngangau lalu niki. Nyadi nyu tekenyit sida iya. Apu sapa orang nya pia deh ko sida iya enda enda kala peda orang nya tak datai kitu enda kelala. Nyadi ninga sida ai munyi nya dia Merayun lalu nyaut, Ih, pama datai kitu kaban meh nya ka meda ninga kita kechapuh rami. Datai ga aku ka peda kita kitu, pia deh ko Berayun. Ih, ukai chapuh rami kami tu ka bau mengayau ka ngiga musuh ke mayuh lari suba. Ati sida nya enda lari sekali tu ka ditemu ke magang nya. Tang enti sida iya lari, kati ku enggau ngiga ke bukai agi ila. Suba bisi sida ulih kami tang mayuh agi lari. Nyadi sekali tu kami ka giga. Pia deh ko sida ke dia jaku nya aku enda nemu jaku sida enggai bula tang tu jaku disebut titih ke Munyi tu meh rentak-rentak nya. Kenu ko ni sapa orang ke lari ko kita nya deh nama nya orang dini. Eii orang Iban meh nya ga musuh kitai pia deh ko sida iya nyaut Berayun. Dik sapa nama dik dih. Eii aku Berayun aku tu. Nemu kita te ke Berayun ko Iban. Enti dik berayun nya bewa-wa nya berayun dik berayun dia ngena tali ke berayun meh nya. Pia deh ko berayun nama dik nemu jaku Iban. Pia deh ko sida iya nanya. Pandai aku jaku Iban sigi begulai enggau Iban. Aku nyau bekaban enggau Iban. Pia deh ko. Apu. Salah tu. Pia deh ko sida dia. Sapa enggau deh datai kitu deh. Pia deh ko sida nanya, ni Iban deh enggau aku datai kitu? Pia deh ko Berayun. Apo munsuh metu deh. Mati meh kitai ditipu tu. Pia deh ko sida iya kenu ko. Meda baka nya sida iya lalu bela nama tu belampat ke Berayun nya ngumbai Berayun nya ke munsuh. Kenu ko cherita nya Berayun pen alung kechit tanju baru. Ukai rami, endang baum ka ngayau. Kechit Berayun ke tanju, datai ba tanju Berayun nanam diri. Kenu ko cherita, utai ke laban Berayun dia, kengka sida iya ke laban Berayun tu ukai betundi sekali tu. Endang belaban amat amat Berayun enggau sida iya. Kenu ko ninga utai nyau kesetak sebelah tanju nya. No, laban Berayun amat tegal ba aki kitai Berayun tu suba. Ka penda aki kitai. Laban iya tu keturun binu. Nyadi endang sigi tegal ditulung bisi tulung utai ne. Kenu ko cherita nya ngemai tegal. Nyadi nyu belaban meh sida dia. Nyu ke puas-puas ke belaban kenu ko ni orang bala sida anding sida balang ke nganti din ninga-ninga utai ke bekestap aja. Nyadi orang bukai bisi ninga tang enda ibuh angka nya sigi orang orang ke rami begawai buka puntau pia deh ko. Tang pending anding enggau balang tu enda alah pelalai ke pekenya salah tu pia deh ko. Balang enggau anding bebunuh berayun tu din angka nya udah temu orang pia deh ko. Balang enggau anding nganti ditu kita. Lak ka kami duai anding mansang kin nulung berayun nya salah pengawa tu. Pia deh ko sida iya, ko Balang enggau Anding. Nyadi dua iko nya amat tak baka ke terebai belanda ke iya. Kenu ko peda berayun tak benung balak belaban enggau orang sebelah tanju. Tak enda nginsit iya ari tanju nya. Kenu ko cherita empa pemayuh orang dia enggau belaban nya. Nyadi tak bepantap meh sida iya sehari hari nya ga agi tawas deh tak bepantap. Nyamai amat pantap terang. Enda nemu aku tekesai ke balang enggau anding enggau berayun sida tiga iya. Pemayuh nya empat buah rumah iya ke bisi dia dikereja ke sida tiga nya. Kenu ko sida tiga tu enda beterabai kena bepantap orang enda meh telih. Nyadi berayun tu sigi enda kena. Kenu ko cherita nyadi balang enggau anding nya enda meh nya kena. Tang meh sema iya kena penda meh telih lanchat orang nya nadai meh meri peluang. Kenu ko nya nyadi nama deh meda baka nya ninga tak chapuh. Nyau udah berengkah sida tiga nya din pia deh ko bala sida ari rumah Ujai enggau rumah Gima. Apu udah meh sida nya din deh udah berengkah bepantap. Anang jugau. Kitai mansang kitu sigi ka balas. Mansang aja kitai satup sida nyeking pia deh tulung sida tiga nya din. Iya deh ko sida rumah Ujai enggau rumah Gima sida lalu belanda ke iya. Kenu ko nya meh munsuh iya ke agi tinggal laluh ke laban berayun Anding enggau Balang. Meda bala sida kitai Iban nyu majak datai nyu mayuh. Dia meh sida nyu enda nemu ke berunding. Siko tadi aja berayun tadi laban madah kediri berayun datai kiya pan pedih sida ngelaban enda alah. Ditambah ke datai dua iko nyau pedih agi nyu enda lama sida iya punas. Kenu ko cherita nya nyadi nyu berunding sida orang ke empat buah rumah ke begelumu ka nurun ngayau tadi. Tu nyu mayuh agi. Datai kitu. Nyu begum nyu bebalut pemayuh pia deh ko kati ku enda dua buah rumah, rumah Ujai enggau rumah Gima nyu datai magang kia. Kenu ko cherita. Sampal dua buah rumah enta deh. Nyadi meda baka nya munsuh alu bisi enda ati ka ngeru runding ka ngerari kediri iya ke agi idup nya. Tang bala ari Dua rumah Ujai enggau rumah Gima nya udah datai magang-magang. Kenu ko tak betempuh meh sida iya dia ngelaban bala sida rumah Bungin, rumah Juna, rumah Anum, rumah Icha orang ke ka nurun ngayau tadi. Nyadi bala pengayau nya sigi bisi dia magang ah. Semina ukai bala pengayau mega agi tinggal. Nyadi bala pengayau semua udah begumpul ba betugung ba rumah sida Bungin dia. Kenu ko cherita, tang enda lama sida iya nyau majak mimit. Iya ke tinggal dia. Nyadi nyau empa pengelama bepantap. Nyau bisi ngasai ke lemi tulang magang bala sida ari rumah Ujai, ari rumah Gima. Kenu ko cherita, sida perlu ngetu kediri, munsuh pan nyau nadai mayuh. Meda sida ngetu nyadi anding, balang enggau berayun empai agi bepantap. Pama berayun tadi, iya mungkal utai dia agi meh enggau bepantap. Kenu ko cherita, nyadi berayun tu tak enggai kena kena. Depantap sida iya. Nyadi pia mega bala sida rumah Ujai enti tadi pan enggai kena tang udah lemi tulang uhh bai bai ngering diri kini lemi tulang bai nyilat kini tang enggai kena. Kenu ko cherita nyadi nyu belaban belaban sida ke puas. Berayun tu amat iya enggai kena. Tulang iya amat tegal ari tulang kitai mensia ke nadai utai kena tang iya. nemu lemi tulang enda baka Balang enggau Anding tu nemu lemi tulang pia. Tang enda baka kitai mensia sengapa enda sigi turun orang Panggau Balang enggau Anding tu suba. Ari nya kenu ko cherita Berayun nyau madah kediri lemi tulang uhh laban ke nyudah mayuh. Huh pia deh ko Berayun enda alah tu Balang Anding mati tu ati majak baka tu seput tu nyu dedagu tu nyuai nyadi agi. Aku tu ka ngetu dulu ngasuh kita seduai seduai aja laban nya. Nadai mayuh ga tinggal. Tang seput tu ke enggai nyadi enda mayuh endal. Pia deh ko Berayun. Amat ga Berayun taja enggai kena. Enti kitai enggai kena seput nyau nadai. Nadai meh penyadi. Nya manah agi ngetu minta iya tu tadi deh. Enda besalam-salam munsuh ninga meh iya ke munyi nya. Nadai besalam berayun tu. Iya palung kechit ketisi ngetu. Meda iya ngetu nya baru Balang enggau Anding lalu nganjak ngagai orang ke ngelaban berayun tadi. Kenu ko iya ke delaban seduai tadi udah berayun ke munyi nya. Tak enda lama seduai iya ngusai ke. Nyadi iya tu kechit ngelaban orang ke ngelaban berayun. Ukai siku dua ga ngelaban berayun nya mayuh nya dia deh. Aruh iya berayun nya madah ke utai nya nyau enda alah seput nyau sendat. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah berayun kechit ke belakang dia manding enggau balang lalu mansang ke tengah kia nyadi enda berasai nya dikesai kedua iko nya. Nyadi nama deh ambih munsuh dia. Iya meh munsuh udah ambih. Agi tawas hari tu. Empai malam. Kenu ko. Dia meh sida lalu ngetu, munsuh nadai agi. Nyadi munsuh ke rari enda kitai nemu. Ke engka iya ke bisi dipeda nadai engkebut agi udah mati magang. Iya ke rari enda kitai nemu nyadi nadai meh munsuh dia. Kenu ko cherita udah ambih. Sida lalu ngetu nyu banyak nya kia. Nya meh sida ke besebut lebih agi Balang enggau Anding. Apu ngal berayun. Amat pama laban deh. Enda dasuh ngaga hal lebuh ngabas asuh ngabas rumah aja meda pengerami orang. Ngasuh ke nyau nyerang orang dulu. Amat berani deh enti baka nya. Pia deh ko Balang enggau Anding nyadi sida ke bukai nya ninga ku nya ba bela betelengap magang amat antu meh berayun tu. Patut tau begulai enggau kitai Iban tau beganding enggau Balang enggau Anding nya bisi ndar nya ke penyaga menua kitai. Pia deh ko sida iya dia kenu ko cherita meda pengering berayun nya. Nama gaga dek tak mungka kediri. Uji enti dek tak ulih pasung orang dek enggai kena dipantap. Ti enti tangkap orang pasung orang tanchang orang idup deh. Pia deh ku sida. Nadai aku tu ka bunuh sida deh. Enda aku tu gaga utai mayuh macham ninga ajal kita aja aku sigi enda bula aku. Pia deh ko Berayun. Iya nama enti enda pantap deh. Kati ko enda sida ka pantap aku deh. Sida enggai ninga aku padah aku nanya sida tanya menua aku. Aku madah bisi orang sida tanya aku bisi orang enggau bisi. Sapa enggau di Iban. Aku bekaban enggau Iban. Ari nya sida lalu patap aku. Iya nama gaga deh madah diri empu bekaban enggau Iban ga. Neh enda percuma enti deh dengah orang. Pia deh ko sida. Kati deh enda padah aku amat deh. Aku enda bula aku. Aki jaku Iban sigi pandai jaku Iban. Ko aku sida tanya pandai mah aku. Sida tanya nama aku, aku padah Berayun Berua nya nama aku. Sida tanya aku temu jaku Iban aku padah temu jaku Iban ukai nya pedih deh. Pia deh ko Berayun sebut amat. Sida tanya orang enggau aku, aku padah enda ku bula sida. Sida ke enggai peda. Dini orang ka meda deh amat mede tu Berayun. Nasib deh nya ke. Lanchap, tegal enda ulih kena pantap orang. Enti enda pia, uhh. Nadai meda deh agi berayun. Pia deh ko sida iya. Dih, empai hari ka bati aku tu, agi ka ngayau. Pama enda alah aku surut ga bisi ga seduai di jaga laban baka nya tadi. Enti udah badu lemi tulang aku masang baru ga. Pia deh ko berayun. Amat pama jelu tu pia deh ko sida rumah ujai patut meh nya tau begulai enggau anding enggau palang. Nadai nangi ke utai mimit. Nya kada enda nundi madah empu enda dapat neka ngelila ka nia enggau Balang kini nya. Laban iya ke udah dulu. Pia deh ko sida iya, ati enda tegal enda berani dini nyeka mansang ke rumah lalu pantap ngelaban orang sigi berantu antu antu berayun tu pia deh ko. Amat pama ende berayun pia deh ko sida iya. Nyadi au sema anding nya pulai kin baru tak berayun tinggal ditu. Nyaga kitai chukup menya sema balang enggau andia nya tak enda lama ditu. Berayun nya ngibun kitai ditu tau menya berani menya baka balang enggau anding nadai dipilih sida tiga ni bagi ka tinggal. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nya jaku sida iya aja empai nanya sida berayun ka ke enggai orang nya tinggal dia. Nyadi jam kitai ke dulu madah ka aku ka. Mupuk. Chukup. Pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 37 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 38 aaa enti bisi peluang pegila ti nadai peluang hari satu kitai ninga iya. Nyadi taja pia aku minta bala kitai anan enda au subscribe, like and share au ngambika kitai sama bela ampit. Cherita ke dikenataika aku, aku beguna amat ke sukung kita. Laban enti ukai kita, sapa aku ke becherita? Nyadi, aku ke becherita kita ke Kuchah tu pan endang sigi ngarap ke kita nyukung aku enda badu enda leju duduk ba ruai aku dia, enda ulih nyukung utai bukai duduk ba ruai pan ati aku senang. Meda ninga ke cherita ke dikenataika aku, aku senang enti meda orang mayuh bisi dipeda aku laban aku endang ngechik belama tiap-tiap ukai ka tiap lemai ku aku tu sehari sampai 4 5 kali aku meresa berapa iko orang meda. Enti tama nurun turun ka aku ge ga mood cherita aku. Enti nya majak mayuh reti mayuh orang minat mayuh orang ka nyadi dipajak ka aku baru ga baka ke udah tu pia deh ku aku. Nyadi lebih agi enti aku nyu ngagai social blade aku. Enti aku ngechik ba social blade enti te nadai mayuh aku empu view uhh lebuh maya aku ngechik ai lemai nya uhh kurang reti orang ke ninga orang ke meda uhh dia ne aku nemu iya. Nyadi nya aja aku ngarap kita majak betambah majak rindu ninga cherita nyadi selamat bejalaika pengawa Tuhan merekat kitai semua.